Nan ta si rih lo sawk aw hi. Falam timi cu Falam mipi ta si. Nanmah nih inn hmun tla mi nan pek thei lo. Nanmah nih inn tla chik nan pek thei lo. Himi pawl nan tuah thei dingmi cu ziangmi caan ah a si? Mipi zate nih hi pa cu hruaitu siseh, hi pa cu himi pa a dui hmu siseh, hi pa cu hotu pa siseh, hi pa cu sumkai pa siseh, si le seh. Himi ṭhana, himi ṭhana Falam mipi pitar putar a zu tama tama lo ve. Falam uico pawl tiang nih an lo vote seh. Cumi an lo vote nan tling hnu lawngah tio, nan tling i pine level in cozah nan ding hnu lawngah nan duhduh tuah nan tuah thei. Atu a sipuai tuahtu ding pawl tla an duh le an rak tuah thei. Falam si, nan security hrangah le zianglang hrangah nan ruat i nan lu thiang lo cu um men thei ko ve. Kha cu a ṭul ve maw tu lai dinhmun thawn? Asinain siah lak ding khop in le a khun tla kauh cih rero ding khop in hi zo nih si cozah lo rak ṭin ka ti ka mang bang em. Cozah hi zo nih si lo rak ṭin. CNO pawl, Ngun Thawng pawl, Thawng Thawng pawl, in vun sim nik uh. American i ummi Vice President 2, 3, 4 nan zate, nan zate, nan hmin zate ko thei cawk lo. Zo nih si cozah an lo pek i zo nih si Falam khuasungpi ah hi inn hmun tiang pek le pek lo dingin authority lo pektu um. Tatkung nan ngahmi hi Falam pi nan ngahmi si hrih lo so kho. Falam pi tlun i power nan nei thei dingah cu maw mipi nih kan lo pek a ṭul. Atu nannih cu nan iang meithal nan nei i tatkung kan ngah nan ti i nan hngal tuk cu te ngah ul lo. A tawk le mawi um si, duhdawtnak um ṭul si. Kan lo dingpi rualrual in tu vek nan cangva dan hi cu maw lakkhan thei ding ci si lo. Atu ah rualpi ṭha pawl, atu ah CNO, CNDF ah nan tampi ko. In hua thei. Ka tlun nan lungawi lo thei. 100 ah 120 kher lo lo lo. Ya. Falam mi tlun ah duhdawtnak nan nei lo pi. Malte tal theithiamnak nan nei ul lo. A caan tla nan theithiam ul lo. Falam tung ding ding caan a si hi kan zaten CDM tla seh, CDM lo tla seh, a lo rak dingpitu tla seh, dingpi lo tu tla seh. Falam khuasung te a tlung theitu tu kan tlung ding i, inn zoh theitu te kan zoh ding i, a cang thei tawk tein kan zuam caan si, khat le khat kut kan kai awk caan si. Iang, inn hmun bek tla te cu maw nanmah thu thu ten lela nak ṭin ding tla nan si lo pi. Zo nih simi authority lo pek. Pastor zo si thlarau camsaktu pawl um. Thluasuah zo nih sin lo pek. An lo pektu thluasuah, a lo pektu pastor pawl ta rak ko hnik uh. In rak mention hnga hnik seh. Falam mipi zate i pekmi maw an si? Nan si hrih lo pi u le nau le nu. A cu hrih lo. Nan caan cu kim leh ko ding. Tu cu maw Falam khua kan tung ding caan a si. Khalar bawng a lomi pawl tla kan lut thluh caan a si. Khalar bawng a lomi pawl tla kan ṭuan tlang thluh caan a si. Yawng bawng a lomi tla kan ṭuan tlang thluh caan, mi zia bawng a lomi tla kan ṭuan tlang thluh caan te so ko si. Himi caan ah cu maw extreme hi a ṭha lam ah mi hruai lo ding, a sia lam ah mi hruai ding. Cun ah tutan thu ko sut duh hnga bikmi cu mipi tla nan zate nan thei ṭulmi tiah ka ruat ruangah tin ka ṭongnak si. Kan ruat thiam theinak dingah Falam in laksak kan lungawi maw? Awi tuk e, kan lungawi tuk e. Falam in laksak cu a dik si, a ṭha si. Ralkap kut ihsin luat ko. Asinain Falam khuapi kan pek maw anmah kut ah? Pek lo e. Nunnak thap an thap maw? An thap e. Kan upat maw? Upat e. Himi ṭatkung an lak ruangah Falam mipi tlunah an suak hlan ih rak suak zotu kan nu le kan pa pitar putar pawl tlun tiangah power nei thluh dingin cu zohman ih kan pek ual lo. A cuti ti men sehla ka tla biawng in tu ah ka ṭong ning aw. Hotu pakhat dinhmun ka si kha Falam pacangno pawl kum in. Himi MJ operation hrangah kha sumpai in rak pek awk tio. Sumpai khuan thei tawng rak khuan ah. Hmaisabik khuantu kan si si. Kei hi hotu ka si. Falam kap ding ka duh maw? Ka duh lamlam lo. 100 ah 120 ka duh lo. Asinain pawlkom pakhat kan hruai hnu cu kan duh lo le tla vote in in neh hnu cu neh si. Hruai dan, hruaitu pakhat in dinhmun maw? Ka duh maw? Ka duh lo. Asinain tuah ding an ti si le cu, okay, si ko. Kan tuah pei cu. Khavek in kan feh cu. Falam tla khavek ṭul si. Nanmah gawngsawng lam pawl tu ah power nei nan timi pawl nih power nan nei mi vekin nan duh dan vekin an tuah lo si le power hmangin vuak thlak ngah lo cu. Kan cak sinsin ding, Falampi kan cak ding nan duh a si si ah cu. Na kaihruaimi, na milai siseh, na kuttang siseh maw, kan ti men ning maw, ka ti zawng, ol zawngin kuttang kan ti ruangah ṭapeh tinak a si cuang lo ih na kaihruaimi, na ṭuanpi pawl, cu lawng si loin mipi pawl ih awn aa an awkam kan ngai ta ṭul si. Nannih tu hi vek pawl hmanah ngainak ding chance man pek lo ding khop maw nan si maw cu ka thei lo. Thuhla ka theimi cu a tam sawn cu negative lawnglawng, ṭihnung deuh lawnglawng hlir nan si thluh ih ka mang bak ih bang rori si ko a. Tu ah kawk lam le phunzai lam le ti lam si ko cu tio, biawng tama tio, piapia tata ṭong le piapia tata ṭong huam men kan si ko cu. Cu ṭih ding ciamco tla kan nei cuang lo cun duh le Falam ral tla in kap that le in kap that si ko cun nanmah thuthu maw? Nan thi sang tuk si le cu si nan thlasuah cum cuang lo ding maw le maw nan tlun ah cu biawng in ti. Hi vek nan um dan cu ti CNO pi cu sikpiat zawak nan si. A bikin Falam khuasung tlun ih inn hmun tiang le iang iang tiang kan nei thluh ti nan power kan nei ti nan ruatmi bak hi cu ka mang bang rori. Political wing te ah cu political wing te in um men hrih uhla Falam leiram hi CNO ta si hrih lo sakaw, CNO ta timi si hrih lo lawlaw. Falam mipi ta lawng si lai. Falam mipi zaten an tlung hlan lo, nan ta za za cang thei lo. Nanmah nih tla zo vek hman nan pek thei lo. Ziangtluk in a lo support tu pawlkom pakhat nan thei le tla si nan pek thei lo. Falam mipi nih cozah dinhmun ih an lo ret cia hnu ahcun nan pek thei. Falam mipi awn aa ngai ta uh. An awn au ngai ta uh. Ngai ta lo in cu duhduh rak tuah hrimhrim hram hlah uh ti khi cu zaangfah kan lo dil duh bak. Himi lo in cu ramleng lam hi sin cu ramleng le ramsung pehtlaih awknak hla vivo ding. Duhsak awknak, duhdawtnak a hlau vivo ding. Ziangah Falam khuasung ciauciau um te hman nan duh awk thei ual lo. Khualeng lam, ramleng thawn cu ziangtin kan duh awk thei nawn ding. Cunah CNO pawl, nan gawngsawng zaten CNO gawngsawng president, vice president, 1, 2, 3, 4, a dunyi hmu pawl siseh, himi nan CDM pawl tlun ih nan thil tuah nan ruat sal a ṭul. Cozah nan si hrih lomi nan thei awk tla a ṭul. Falam leiram nan kut ah kan lo pek hrih lo lawlaw. Ṭatkung in laksak cu kan lungawi kan lo ti kha. Mipi dinhmun in maw? CNO kan lo dingpi lo ruang kan in chip in pik thei lo. Khimi vek i chik nan pik dudu in inn hmunmi nan pek. Khavek nan thok ah hi cu America nih a ummi fan lo hawlsaktu pawl tla siseh, himi thuhla i lungkumpitu zate pawl cu naingan yi a cawngpi an Falam zuar pawl nan si. Falam leiram zuar pawl nan si. Pawa luai tongsa nan si. Mipi pekmi paisa hmangin pawa luai tongsa hmangtu hlir nan si ding. Ka rualpi pawl tak lo men sin thluh lo men ning nan, nan thei awk cu ṭul. Falam khuasung ah tu um rengmi ka rualpi pawl tla rak zoh leu. Nan duh le in huat thei ko ti kha aw kei cu. Falam mipi hrang kei cu ka ding ko. Tu nanmah nih cun nan ti ve men ko ding e. CDM rak tuah pawl hrangah a fair lo nan ti ding. Tuahnak ka ti zo kha. Fair le fair lo lam caan a si rih lo. Dan yaih ding caan tla si rih lo. Action lak caan si rih lo. A fair lo nan ti si le, tun kan lo sim vekin kha, a thupi mi kha. Mipi nih kan lo hril hlan lo cu nan tuah thei lo. Curuangah tu vek caan te cu Falam tung ding caan a si. CDM lo tla seh, a rak tlung seh. A inn te rak hal seh. Falam khuasung ta rak lutter ko uh. Nan security hrangah theithiam si e, nan tuahmi pawl hrekkhat cu. Mahte hman, Hualngo CDF nih in buaipi kan ti i, ziangtin si kan ti lak lai ah, kan lo ṭangpi ding maw kan ti lak lai ah le CDM thu rak suak. Hitin zin in cu maw, nan tlaksia vingvo ding, kan tlaksia vingvo ding. Ṭha lo. I ne ti bik ah ziang khal lo le, cozah nan si rih lo, cozah si rih lomi nih mipi kha, Falam khuasung kha, leiram nan dai thei lo. Inn hmun tla duhtawkmi nan pek thei lo. Cozahpi nan ding thei ngaingai hnu, mipi nin lo hril thlu hnu lawng nan tuah le ning. Pakhat maw? Ka cu zaangfah kan lo dil. Falam mipi pakhat i dinhmun in. Pahnihnak ah CDM tla seh, CDM tla seh, Falam mi an si. CDM rak tuahtu pawl kan lo upat, kan lo bawm thei lo liang lawng hmanah kan hmai, ziang kan ti pei, kan ning a zak tuk. Khuite lam, ṭawlai i thawk pek te lai ah kan rak au rero ko. Asinain thla thum li hmanah an lo bawm thei ngai nan lo, kan lo bawm thei ngai nan lo. Tio, nan harsa cio i CDM a tuahtu pawl lo hmaisong roro len kan lo theithiam, kan lo upat tuk lawlaw. Asinain CDM tuahtu pawl tla kan thinlung kan rem cu a ṭul ding cu ka zum. Kum 4 sung nan tuar, nan har tuk, kan lo thei tuk rori, kan lo bawm thei lo ko. A si ko nain tu ah cu nehnak kan co zo. I a rak tuah lotu pawl kha nan thinlung te hmat ṭha men ko uh. Falam tung dingnak ah tlung tlang ko uh, Falam te ah um tlang ko uh. Lut siang lo, dan ngui het vek te tla kha ti duh hlah uh. Kum 4 sung hramlak ah riaktu pawl kan CNDF ralkap tete pawl tla tampi an um ko ve. Tio, nan, nannih cu leader thinlung nei sawn uhla, ngawngsawng thinlung nei sawn in ngaithiamtu sawn si tum uh. CDM a tuahtu pawl tla ngaithiamtu sawn si uh, ziangah CDM tuahtu le CDM tuah lo tui ding tlang hnik uhla, zo si kan cabai sawn ning rak tlung sehla. CDM tuahtu kan lo cabai ding, CDM tuahtu kan lo sunlawi ding, CDM tuahtu kan lo kuah ding, cabuai khat ah rawl kan ei tlang ding. Sim duhmi cu upatnak zaza kan lo pek sawnmi nan si ko cu. Ding tlang ciocio hman aw maw? Asinain kan hnong a ngah cuang lo. Ziangah Falam mi an si si. Falam mi sawk an si. A ngah lo. Kan tuah a ṭul. Kan duhdawt awk a ṭul. I khuate ruatsak sal uh, vote tivek nan rak thlak aw zo pang maw? Kan thei lo kannih nih. Asinain cozah nan si rih lomi tla kha nan theithiam awk a ṭul. CNO pi kha maw? Cozah nan si lamlam lo. Hrih in Falam khuasung ah power zianghman nei ding kha nan si rih lo. Falam mipi kilhimtu ding lawng nan si lai. Falam mipi tlun ih um ding nan si rih lo. Falam mipi riantu ding nan si. Nan hngilh awk pang maw? Zoh awk sal uh aw. Falam mipi riantu ding nan si. Falam mipi tlun ih um ih Falam mipi hrekkhat nan tlung thei, nan tlung lo thei, nan himi nan tuah thei, dang uh ih thei a si rih lo. Khami level nan thleng dingah cu khi khinah tampi um lai. CDM tuah pawl nih kan fel, an fel lo nan timi nan thinlung te kan lo theithiam tuk a si nain, tuan ih kan sim zo bangin zumtu kan si kha, Pathian fa kan si kha, kan inn hnen hmang kan duhdawt thei lo ah cu ziang tiin a nung Pathian kan hmu thei lo in Pathian cu kan duhdawt kan ti, zumtu nun, come on. Si lo maw? Cuvek thotho in nanmah nih tah Falam khuasung mi le Falam khuasung mi cio cio tla kha kan duhdawt thiam cu ṭul cu a CDM lo ruangah a ti. Ek zoh ih zoh ngah lo pi. Thaw nei an si ve, nunnak nei an si ve, ruahnak nei an si ve. Mah hril theinak choice timi a um. America ta kha mi sian hmang democracy timi cu. Nannih cu democracy nan kan cu democracy, democracy ti nan mi nan hruai dan cu nang iang. Min Aung Hlaing thawn iang nin la ngah la nan si thluh ual. Ngah lo pi kha vek cu, u le nau le nu. Minung ih hmai kan zoh lo, Pathian hmai kan zoh pei uh. Kan harsa vekin mi harsa ve seh ti thinlung kan nei hnu hnu cu kan tlak zo. Thang ngaihnak um nawn lo lo. Thuruah iang khal lo le himi CDM thuhla hi cu ṭha tein CNO hotu pawl in rak ruat sal uh ti hi cu netabik request nak ka nei duh ih cozah nan si hrih lo timi tla nan theithiam aw cu a ṭul. Asinain yayi tio, yayi, yayi nan si thei e. Yayi a simi nih kha asinain leiram kha cu nan ta si hrih cuang lo. Yayi nan si ka ti ang si. Atu ah Falam khuasung nan kilhim ding, nan simmi vekin kan nung ṭul. Nazi pe ta lut uh, pe ta suak uh, nan phone tan uh, tan hlah uh, internet hmang uh, hmang uh, hmang hlah uh. Mah thu. Nan duh le tu ah Falam khuasung ah nan duh le zu tla nan zuar ding. Mah thu. Kannih kan thu si lo. Law law se. Asinain leiram neitu nan si ciah hrih lo. Nan fiang thei tio. Leiram nan nei lo. CNO nih Falam khuasungpi hi na kut tangah mipi nih CNO kut tangah kan lo pek lo. Kan lo pek hrih lo. Falam khuasung ṭatkung nan lak maw? Nan lak. Nan Falampi hi nan lak maw? Mipi kut sungin si lo, nan lak lo. Mipi kut sungin nan lak lo. Ralkap kut sung ihsin mipi kut sungah in laksak sawn deuh kha si. Kan fiang thei ko lo maw tio? Mipi kan rian ding, kan thi hlan lo kan rian ding ti tuitoh nan ti rero kha, tiamkamnak nan tuah rero kha. Atu ah na rian ding a timi rero mipi Falam khuasung ummi pawl cio cio kha CDM le CDM lo ruangah heh le mang maw tiin thleidannak kan nei thawk thlang maw? Mipi timi a phunphun an um, yawng phunphun an um. Kanmah CNO, CNDF hrangah memennak ah ka hi CDM ka tuah lo ih ka din pektu ka vun si bang sehla si e. Falam khuasung hman in dawi uhla tla a fair iangah keimah Falampi pa thi ko tio dalan ka si le cu in hlon thei bante. Nang kha vek si lo cu si, nan CDM an timi ruah kha dalan si thluh zo cu. Farah zun zai Falam cu zo si milian um cuang ih tlukin tampi si lo maw? Kan farah thluh. Malte nei nung um fang fang fang. Cuma le chu yi lu ya re. Kha vek tete kan si si, cu vek tete nan ni iang. CDM lo ruangah he kan ti, kan tin tuk mi cu no way. Curuah zaangfah tein, zaangfah tein CNO upa pawl nan zoh, ka live nan hmu pang le tla zaangfah tein rak ruat sal uh. Tu tarin a lengmi vek in cu ngah lo law law. Ṭatkung kan lak ve tein Falampi nan kut sungah mipi nih kan lak ap thluhpi khi bang cu. Nan duh le in lutter, nan duh le lutter lo, nan duh le in chikpik sak ding, chikpik sak lo ding, ta nan thu thu thu. Nan suak hlan ihsin a suak zotu ta tampi an um si. Nan nu pum sung lai, nan nu pum sung lai nan um lai si hmanah Falam khuasung a rak tauh zotu an um zo, tampi an um zo. An fale pawl CDM an tuah ruangah an nu le pa tiang in chikpik sak thluh vek nung cu dik bik um lo cu. Example, a fanu CDM tuah lo ruangah inn chim piak seh le a nu le pa ten tlung thei lo nung maw? Lo le hmanah Falam zaten CDM tuah lo thluh sehla te, Falam zaten tlung lo thluh in CNO CNDF pi lawng maw nan tang nung khanah? Duhdawtnak, duhdawtnak. Duhdawtnak te nei hram uh. Zawnruahnak te kan nei sal ko pei uh. Leader thinlung kan nei sawn pei uh. CDM tuahtu pawl, CDM tuah lotu pawl hnakin mi sunglawi sawn ka si, CDM tuah i raldotu sawn ka si, leader pakhat sawn ka si timi thinlung kan nei ve sawn pei uh. Va nautat ciamco a ṭul lo, dan va pek ciamco a ṭul hrih lo. Nan tuah duh sele, ne hnuah nan tuah le pei. CNO pawl tla kha President Trump nan hmin cu ko min sim pei lem nan lo maw? American lam i ummi lan CNO dunglam i sumpai rak hawlsak rerotu pawl hrekkhat nan cangvai dan tla kha ruat uh. Hi vekah nan control thawn nan lo si ah cu iang thuphan bawr nan si thluh zo tinak kha si ko cu. A fair le fair lo lam si hrih lo tu ah tio. Duhdawtnak in kan feh hmasa phot ding. Tlai hnu ah action an lak leh ding a caan a si hrih lo. Timi te kha net ka lo ca tu i iang khat lo le hua thu si lo, sinan mipi pakhat, mipi dinhmun pakhat in lungawi lo thu le concern thu si maw? I ṭong caan ah mut lut deuh caan i aw kam cian hmang caan tla cu um ko ding. Nan kha cu thinlung tak i suak ngaimi a si i theithiam awk san tio. Iang khat lo le ground lam i ummi, Falam khuasung i ummi Falam regional pawl tla ti, Pa Biak te pawl, Timi te pawl tla nan zaten khua sal uh. Kan kut CDM tuah pawl, nan kuttang pawl nih an duh lo ding, kan kuttang kan nau le pawl nan duh lo ding ti lawnglawng kha si lo. An theithiam dingin kan simthiam a ṭul. Leader thinlung kan nei a ṭul timi te kha nan relpi nan cu kan lo beisei. A bikin lakkhan thei lo bikmi cu CNO i cangvai dan. Falam khuasungpi leiram nei thluhtu vek i nan ummi kha cu neh hnu nanmah sawn hi lo do leh tla nan ṭul ding i phang um ti capoh so ko maw? A ngah lo kha vek kha cu in tuahsak hram hrih hlah uh. Mipi nih kan lo ṭin hle ding zo si in hruai seh. Tu vek caan ah cu maw ka ṭong bet a si le ti. Sumpai thu paisa thu vek a rak suak le khi mipi nih an lo zum lo sinsin pang ding cu ra kan ṭong hlan te ah zaangfah tein an lo dil. Kum 4 sung liangluang ṭong lo tein dai tein kan um rero zo ko kha. Ṭong lo lan kan tum ve, dai tein um kan buh ve. CNO CNDF pi hi mi nih sang zat i zohtu le an lo zoh dingah le mipi pawl i duh thlothlo mi, upat thlothlo mi le arti dom rori a lo dom rori dingmi si ding kha kan lo duhsakmi si. Curuangah ti iang khat lo le duhdawtnak te thinlung kha kan nei cia pei. Pathian mithmai kan zoh ding, ngaithiamnak kan nei ding, kanmah le kanmah leader kan si timi kha kan zoh aw sawn pei uh ti kha netbik ka lo ca duh aw, lungawi.